Perhatikan saat kru membersihkan kabin, dia hampir saja meninggoy tanpa sengaja coy. Ini karena kabin digunakan untuk mengangkut batu bara. Dan kali ini misi mereka adalah mengantarkannya ke tempat tujuan. Oleh karena itu, kru harus membersihkan kabin terlebih dulu. Namun pekerjaan membersihkan seperti ini sangatlah mahal coy. Membutuhkan 17 anggota kru dan waktu 6 hari untuk membersihkannya. Biayanya bisa mencapai $300.000 coy. Kita bisa melihat ruang kargo kapal ini sangatlah besar. Tingginya terlihat mengesankan, sehingga kapasitas kargonya bisa mencapai 10.000 ton. Menghadapi kabin yang begitu besar, kesulitan pekerjaan kru pembersihan bisa dibayangkan. Para kru harus membawa meriam air dan lakukan pembersihan kabin dengan cermat. Di mana pistol air tidak bisa mencapainya, maka harus memanjat untuk melakukannya. Tidak boleh ada sisa batu bara yang tersisa sama sekali. Dan mereka juga harus mengeringkannya setelah mencucinya. Tidak boleh ada air yang tergenang di lantai. Dan inspeksi kabin memiliki standar yang ketat. Bahkan setiap sudut akan diperiksa dengan drone. Namun dalam banyak kasus para kru yang membersihkannya masih belum bisa lulus inspeksi. Jadi kamu harus mengundang tim profesional untuk datang. Mereka mengandalkan keterampilan dan pengalaman profesional mereka. Pada dasarnya hanya butuh 1 hari dan pemeriksaan menjadi lancar.